16-кватэрны жылы дом па вуліцы Магучага ў аграгарадку Арабаўшчына, якому ўжо 50 гадоў, хутка будзе не пазнаць. Работы па капітальным рамонце з элементамі мадэрнізацыі пачаліся тут напрыканцы чэрвеня і сёння набліжаюцца да завяршэння. Пенсіянерка Святлана Сарока жыве ў доме з моманту яго пабудовы і такім метамарфозам, канешне, радая. Ну, были проблемы, шифер ветер сорвет, там что-то сделают немножко, залатают. А так, ну, все было, и вода прорывалась раньше. А сейчас все переделали, все по-новому. Ребята вообще отличные, хорошо работают, до 9 часов, допоздна. Мы даже вот все жильцы написали благодарность в их фирму, где они работают, и в ЖКХ директору. Сёлета гэта самы буйны аб'ект у жыллёвым фондзе раёна, дзе праводзіцца капітальны рамонт. Будаўніча-мантажныя работы па выніках тэндара выконвае прыватная баранавіцкая арганізацыя. Кошт рамонту каля 240 тысяч рублёў. Народу работает 18 человек. У нас здесь проводим капитальный ремонт стропильной кровли, ремонт полностью фасада со штукатуркой, усиление балконов. Внутри подвальное помещение, меняем абсолютно все сети, так канализация, водопровод, делаем модернизацию индивидуального теплового пункта. На гэты год у Баранавіцкім раёне капрамонт з элементамі мадэрнізацыі запланаваны ў чатырох шматкватэрных дамах. Адзін з іх таксама тут, у Арабаўшчыне, і ўжо завершаны. Яшчэ два дома рамантуюць у аграгарадках Жамчужны і Русіно. Согласно утвержденного текущего графика капитального ремонта на 2020 год, планируется выполнить 4 дома по капитальному ремонту. Из них, то есть вводом площадью 4400 метров квадратных. Все четыре дома срок эксплуатации свыше 35 лет. Финансирование на данный год выделено в сумме 570 тысяч рублей. Из них с районного бюджета выделено 327 рублей и отчисление населения на капитальный ремонт 242 тысячи рублей. Акрамя рамонту фасадаў, даху, балконаў, інжынерных сетак, цеплавых пунктаў, таксама ва ўсіх дамах прадугледжана замена ўваходных і тамбурных дзвярэй у пад'ездах, а таксама вокнаў у месцах агульнага карыстання. Па завяршэнні капітальнага рамонту камунальшчыкі таксама ажыццявяць добраўпарадкаванне тэрыторыі. У нас на следующий год запланировано выполнить капитальный ремонт по шести объектам. Это в деревне Люшнево, агрогородке Мир, в Городище, также опять же в Крошино, Тешевле и в поселке Октябрьском. Из них на данный момент проектно-сметная документация разработана по двум объектам. И по двум объектам проектно-сметная документация на выходе. Што тычыцца аб'ектаў бягучага года, іх здача ў эксплуатацыю запланавана на канец жніўня. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».